agak kelam dan kabut sedikit. Sebab semalam saya salah letakkan nasib dan apa yang saya lakukan hari ini ke dalam salah tangan, salah tempat. Saya subuh ini benda ni bangunkan saya pagi ini. Coba saya suruh Tuhan. Pasti Tuhan itu sharp, accurate. 6.45 bangun, pukul 7 mulai jalan. Santai-santai pukul 9 ikut orang sembahyang di SKM. Ini saya letak. Saya pesan kepada barang ni. Alarmnya sudah set 6.45, second alarm 6.50, pasti boleh bangun punya. Terlalu percaya dengan barang ini. Sampaikan saya digoyang oleh bini saya. Bangun pukul berapa nak pergi kucing? Coba saya letakkan kepercayaan saya, keyakinan saya ke dalam tangan Tuhan. Pasti Tuhan itu tidak terlambat. Entah bagaimana dia boleh jadi silent mode, tak bunyi. Nah, pada pagi hari ini tajuk saya adalah Tuhan itu baik. Amen. Tuhan itu baik. God is good. Selalu kita di mana-mana kita, puji Tuhan, Tuhan baik, Tuhan baik. Tuhan hanya akan baik jika kita menyerah. Amin. Tuhan tidak pernah paksakan baiknya tidaknya ke dalam hidup kita. God never force. Tuhan hanya baik jika kita berserah. Sebelum kita baca ayat di dalam petikan di dalam Alkitab, saya ingin bercerita dulu bahwa segala rencana Tuhan itu berlaku kepada semua orang. Semua orang. Tidak hanya sebahagian, segelintir orang. Kepada semua orang. Everybody involved. Bila Tuhan mau menciptakan dunia ini, bila Tuhan mau menciptakan ikan-ikan di dalam laut, Tuhan berbicara dengan air laut dan sungai. Makanya kita tidak boleh bawa keluar binatang, makhluk di dalam air ini untuk hidup di atas darat. Tidak boleh. Bila Tuhan mau ciptakan bunga-bunga dan tumbuh-tumbuhan, Tuhan berbicara dengan tanah. Makanya kita tak boleh cabut sebatang pokok, sebatang bunga dan biarkan dia begitu untuk hidup, tumbuh, keluar bunga. Tidak boleh. Tumbuhan tidak boleh pisah daripada tanah, daripada bumi. Dan bila Tuhan mau menciptakan makhluk yang namanya manusia, Tuhan berbicara dengan sendiri. Let us make man in our own image. Kita tidak boleh pisah dengan Tuhan. Kita tidak boleh berpisah dengan ajaran-ajaran, didikan-didikan di dalam firman Tuhan. Manusia bukan hanya hidup dengan makanan, dengan roti dan makanan saja, tetapi sebahagian daripadanya roh dan jiwa kita memerlukan firman Tuhan. Ya, tubuh kita kita perlukan makanan. Tadi bila dibawa roti kudus, saya nak ambil sekeping sebab saya belum breakfast tadi. Saya rasa kekok pagi ini. Saya tak ada persiapan, datang berdiri di atas mimbar. Saya bangun, mandi, terus masuk baju pakaian, terus jalan. Tak sempat nak makeup. Tengok bibir aku tadi makeup, eyebrow aku tak ada. Cuma spray sikit-sikit, sana sini. Kalau got plenty of time kan, prepare, siap semua. Nah, apabila Tuhan menciptakan dunia ini dan isinya, pertama-tama Tuhan, what God have in mind is the permanent one. Yang kekal, yang ada roh dan jiwanya.
Tuhan mencipta manusia. Dengan sedemikian rupa, praise the Lord, cantik aku biar handsome aku biar pun pendek sikit. Puji Tuhan. Dan Tuhan berkata apabila dia mencipta manusia, dia kata manusia, aku cipta engkau, aku hantar engkau ke bumi. Hiduplah engkau di situ dengan sehat walafiat, dengan kuat dan gagah. Kesakitan, kelemahan di sana sini tak ada di dalam rancanganku. Engkau hidup di situ selama 20 tahun. Hiduplah senang-senang aja. Manusia pun 20 tahun. 40 tahun yang lebih yang lalu, sebab sekarang saya sudah 60 lebih. Waktu saya umur 20 tahun, handsome aku. Gagah aku waktu itu. Sehat aku pada waktu itu. Sekarang masih sehat. Orang kata obat-obat Panadol besar ni ada yang berapa mg apa semua aku tak kenal. Bertahun-tahun aku tak makan Panadol pun aku tak makan. Paling-paling minyak kapak aja yang aku taruh sini. Obat? No. Tidak ada obat di dalam hidup saya. Naik kapal terbang 16 jam pergi ke Europe, orang takut mabuk lah, takut itulah, beli obat mabuk untuk penerbangan semua. Saya tak pakai semua itu. Puji Tuhan. So, 20 tahun Tuhan berkata engkau berada di bumi, senang-senanglah engkau dan damai sejahteralah di situ. Saya daripada kecil sampai umur 20 tahun tak pernah kerja. Tak pernah fikir pasal duit. Sampai masa, Pak, duit sekolah, yuran. MCE, Pak, RM75 bayar MCE. Tak pernah kerja. Nah, itu rencana Tuhan. 20 tahun engkau hidup di situ. Okay. Tuhan pun, manusia pun, 20 tahun aja, tak pendek. Kemudian Tuhan mencipta Kaldai. Tuhan berkata kepada Kaldai, aku menciptakan engkau untuk membantu manusia. Engkau angkat beban-beban manusia. Engkau tolong manusia, angkat segala beban, segala kesusahan mereka, engkau tolong. Aku hantar engkau ke bumi 70 tahun engkau hidup di situ. Kaldai pun berkata, Tuhan 70 tahun lamanya. Aku jadi kuli manusia lamanya. Minta setengah aja lah Tuhan. Kamu setengah aja 35 tahun. Iya 30 setengah cukup Tuhan. Tuhan kata oke lah. Kemudian Tuhan mencipta lagi anjing. Anjing, aku cipta engkau untuk menjadi kawan kepada manusia. You are the best friend of human. Engkau, aku cipta supaya engkau menjaga rumah tuanmu. Bila ada kawan-kawan tuanmu datang, engkau beri salam. Makanya anjing bila ada orang datang, dia beri salam tuh. Kalau datang musuh, engkau halau dia. Itu Dan engkau jaga rumah tuanmu itu baik-baik. Jaga segala harta benda dia. Aku beri engkau 40 tahun untuk berada di bumi. Tuhan jauh lamanya 40 tahun hidup aku ke sana. 20 tahun aja lah. Nah, Tuhan mencipta yang lain-lain lagi. Panjang ceritanya ya. Tuhan mencipta lain-lain. Kalau tanya orang-orang di sini, babi siapa yang cipta, semuanya kata Tuhan. Karena kita kan. Kalau ditanya, nyamuk siapa yang cipta? Setan supaya digigit. Tidak, Tuhan juga. Tuhan sudah berpesan tuh. Nyamuk aku jadikan engkau supaya engkau menjadi hiburan dan dodoi manusia sampai tidur. Makanya dia di telinga. Kalau tanah digigit, cakap lah, jangan gigit, udah. Nah, apabila semuanya dah bagian dengan Tuhan, didengar oleh manusia, Tuhan aku hidup 20 tahun aja di dunia, pendeknya.
bagi aku aja lah tahun Kaldai katanya. 35 tahun tuh nak katanya. Ambil ya, kata Tuhan. Tuhan ini baik. Ambil ya. Kemudian dah 20 campur 35, 55 tahun aku. Tuhan bagi aku juga tawar anjing Tuhan. 20 tahun lagi tuh. Mau. So makanya manusia daripada lahir sampai umur 20 belum graduate semuanya senang lenang, nak duit minta dengan orang tua, rasa lapar balik rumah buka periuk mak dah sedia. Apabila umur 20-an tahun sudah berumah tangga, hiduplah kau seperti Kaldai, cari duit untuk anak dan istri, pelajaran dan sebagainya. Makanya orang kata, aduh aku ini dah berumah tangga, dah ada tanggung jawab berat, harus kerja. Sunday to Friday harus kerja, tak ambil cuti payah, tak nak cuti kalau overtime mau untuk cari lebih untuk keluarga. Sampailah umur 55 tahun baru boleh pensiun. Betul? Habis tahun Kaldai itu ke tanggung jawab baru pensiun. Sekarang dah diubah kerajaan pensiun 60. Kalau dulu 55 tuh. Apabila sudah 55 tambah 20 lagi jadi 75, aku diantaranya. Bila anak-anak aku, cucu-cucu aku baik, jatuh di shopping katanya. Anak cucu aku ajak baik, jatuh di shopping, kita pergi shopping katanya. Kita pergi piknik katanya. Kata aku, sus aku jaga boli. Pergilah engkau, aku jaga rumah. Tak suka lagi piknik-piknik, shopping-shopping nih. Sebab aku hidup sama anjing, jaga rumah. Nah sesudah itu Tuhan mencipta, sudah sebegitu umur, last kali Tuhan mencipta monyet. Dia kata monyet, engkau aku jadikan seperti rupa manusia, ada tangan, ada jarinya, ada telinganya, ada mukanya. Tugas engkau adalah untuk menghibur manusia. Bila manusia bersedih-sedih, Tuhanmu bersedih-sedih, engkau hiburlah dia. Makanya monyet selalu menghibur. Kemudian dia gini, cucunya suka tuh. Bapak kau nak kiat katanya. Nah itu sebab kita ambil tahun monyet tuh kotor, berbau. Monyet kiat berbau, tak mandi dia. Orang tua-tua mana mandi pagi, mandi tengah hari, mandi petang, 2-3 hari sekali mandi. Monyet kata, nak sangat ambil lah tahu monyet. Berak pun tempat tidur kadang-kadang. Nah itu, Mas, Tuhan Yesus, Tuhan adalah baik. Apa yang kita minta, apa yang kita menyerah, apa yang kita percaya kepada dia, itu akan dia lakukan. Kalau kita tidak menyerah, he never pause. Dia tidak pernah paksa orang untuk menjadi orang Kristen, atau dia paksa orang menjadi orang baik. Dia bagi kebebasan. Maka terserahlah kepada kita untuk mencari jalan, untuk mencari reda Tuhan, berkat Tuhan di dalam hidup kita. Mari kita baca di dalam buku Roma pasal yang ke-8 ayat yang ke-28. Roma pasal yang ke-8 ayat yang ke-28 berbunyi, kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencananya. Tuhan akan ikut bekerja sama di dalam kehidupan kita sekiranya kita menyerah kepadanya. Kalau tidak menyerah, dia tidak memaksa untuk melakukan kebaikan kepada kita. Kalau kita tidak menyerah, kalau kita still struggle, kalau kita still hang on, Tuhan tidak akan campur tangan.
Waktu anak-anak saya masih kecil, mereka suka main di belakang rumah, di kampung. Mereka suka panjat-panjat pokok. Anak laki-laki semua 4 orang. Yang nomor 1 sekarang ini ya, hydraulic engineer. Yang nomor 2 supervisor di Jepet Kilang Jepun. Yang nomor 3 head inspector. Yang nomor kecil sekali itu dresser. Waktu mereka kecil diam di kampung, aduh 4 beradik ini memang jago. Panjat pokok lah, berlari ke sana ke sini, naik di atas pokok, ada yang pandai naik, tak pandai turun pun ada. Pak, katanya. Ada yang sudah bermain di atas pokok itu sampai gantung-gantung nak jatuh. Adik dia nak tolong, abang dia nak tolong, tak boleh. Pak, tolong. Aku terpaksa terjun daripada tingkap pergi tolong anak nak jatuh daripada ranting kayu. Kerana dia menyerah, kerana dia berseru. Coba dia main diam-diam je kat situ. You can handle it. Tetapi mereka berteriak, mereka minta tolong, mereka menyerah. Saya datang. Begitu juga dengan Tuhan. Sekiranya kita still hang on, kita still struggle, Tuhan tidak akan campur tangan. Tuhan hanya di dalam ayat ini turut serta. Baca, underline, turut serta. Sekiranya kita menyerah. Kalau kita tidak menyerah, dia akan membiarkan kita melakukan segala keupayaan kita. Pada tahun 1977, bulan 9, 19 hari bulan 9 kalau tidak silap saya masuk di dalam satu kapal di Singapura. Kami mulai belayar daripada Singapura pergi ke Kuching. 1977 bulan 9 saya datang ke Kuching. Nasib saya sampai ke Kuching. Kalau tidak, aduh. Kapal yang kami pakai adalah kapal papan yang berasal daripada Poland. Kapal itu pernah digunakan untuk Perang Dunia yang kedua, Second World War. Selepas perang kapal itu tidak dipakai, dan satu gereja di Finland, di Helsinki, beli kapal itu dijadikan kapal penginjilan. Seperti Logos Daulos ya, mereka itu organisasi besar. Kapal yang saya masuk ini kapal yang ditajam oleh sebuah gereja, di mana saya masih berhubung dengan mereka, saya masih pergi melayani di sana. Dan mereka beli kapal itu, kapten nama TL Eurola ini jadi kapten. Pakai kapal ini untuk belayar daripada Finland, daripada Europe pergi ke China untuk penginjilan. Dan dia memang fasih 100% very good bahasa Mandarin. Orang putih boleh berbintik-bintik ya, bukan orang putih. Orang putih ada 2 jenis. Kalau yang Australia tu bintik tu. Kalau American tu lain, kalau England tu pun jenis dia tidak berapa terlalu bagus gitu. So orang Finland ini orang barbarian. Sejarah mereka ini adalah seperti komunis gitu. Keras orangnya, kurang ajar dan biadab bagi kita. Kapten saya ini, dia bila saya masuk dalam kapal dia buat briefing. I am the captain here. Gini angkat dadanya, aku pun orang tua nih. Kalau sebelum aku jadi Kristen siap kau. 3 kali pukul jatuh tak bangun-bangun lagi ya. Aku ini bekas samseng, aku tahu. Bekas preman ini orang boleh berdikari di negeri Kelantan ini. Dihormati nih. Aku serang satu kampung tak keluar kalau zaman dulu waktu aku masih belum bertobat. Aku jetik kau. Siap kau.
kalau kita berhadapan dengan ketika waktu-waktu genting, terutama to the ladies, bila diserang, yang pertama jetik aja kerongkongnya ini. Si perogol itu jetik aja kasih ini siap kan. Nomor 2, tempatnya kau kongko aja nih sini. Pusing 7 kelilingnya kalau kena nih, kena 1, apalagi kalau kena 2, ini. Pusingnya. Nomor 3, sepak atau aja. Bolanya tuh. Siap deh. 3 tempat ini habis. Itu belum lagi tempat yang boleh melumpuhkannya dengan jari, boleh melumpuhkan seperti muscle dia punya muscle di dalam badan itu dicucuk aja. Seperti acupuncture tuh habis dia lumpuh dia. So ingat those trees to the ladies, tempat tuh. Tempat bahaya tuh, tempat yang boleh melumpuhkan bersama pun orang itu. Di tempat 3 tempat ini siap, tak payah pakai senjata segala. So, saudara-saudaraku, apabila Tuhan menciptakan manusia, Dia menunggu manusia menyerah, supaya dia boleh ikut sama. So, kapten saya ini, sombongnya bukan main. Kami mulai belayar daripada Singapura untuk datang buat pelayanan di Sarawak tahun 77. Rama yang belum lahir nih tahun 77 di dekat sini. So, di dalam pelayaran itu sampai di tengah-tengah laut, hari yang pertama, hari yang kedua, saya orang pelaut yang baru, mabuk lautnya bukan main. Aduh, rasa lebih teruk daripada orang mengandung. Orang mengandung banyak PE-nya juga ya. So, saya di dalam kapal the first 24 hours di gelombang kapal dan hari yang kedua kapal itu mulai bermasalah. Kapal papan ini masuk air karena gelombang besar masuk air. Datang Brother Paul, sekarang ini berada di Balikpapan, jadi pastor gereja besar, seorang India, seorang Sri Lanka. Datang keluar daripada bilik engine, naik ke deck, ke bilik kapten, engine room leaking katanya. Bocor, bila kena ombak, zoom masuk air. Karena dindingnya pecah. Dan kapten hantarkan kapten untuk pergi ambil papan paku di dalam sementaranya. Masih masuk tetapi tidak lagi banyak. Kemudian datang lagi satu itu, perempuan Batak. Kapten bilik kami tingkapnya itu hampir pecah. Bila datang gelombang masuk air semua. Dan kapal itu mulai dinaiki air di dalam. Dan di dalam bilik saya pula bila kena gelombang masuk air. Basah habis tempat tidur. So, kapal ini hampir bahaya sangat-sangat. Kapten panggil semua pre-meeting di deck, di meeting hall. Di meeting berdoa, Tuhan, tolong kami. Tuhan, beri kami pengertian untuk mengendalikan, to go through these storms, kata kapten. I am the captain, please help me, katanya. Wah, Dan apabila dah sembahyang berdoa panjang lebar dengan cara metode begitu, bersurai, masih juga bocor. Masih juga masuk air. Malah makin air makin tinggi di dalam bilik engine room itu, engine itu sudah hampir ditutupi air. Datang engine man, engine driver tu, Kapten, engine sudah stop, tenggelam air. Oh, katanya tak apa, kita masih ada layar. Ini kapal layar, dibantu oleh engine, kita masih ada layar. We still have the sail, katanya. We still have the boom, entah namanya apa ya. Yang satu tu saya tahu, boom, yang sebatang itu. Kemudian dia punya kain itu. Oh, tak apa, katanya. Dia sangat-sangat bangga. I am 40 years captain. We sailed to China, we sailed to India, and now we are in Singapore, on the way to Borneo. Oh, don't worry. Seterusnya. So, saudara-saudaraku, walaupun kita begitu banyak pengalaman, 40 tahun dia jadi kapten pada waktu itu,
mengalami banyak pengalaman-pengalaman di laut, tetapi dia tidak menyerah. He never surrendered to God. So nothing helped. Air masih masuk dan engine sudah mati, baru dia mulai panik. Panggil lagi pre-meeting. Semua datang. Pre-meeting di atas deck itu ada rumah tempat perjumpaan gitu. Meeting lagi di situ. Dia beritahu semua orang nanti balik ke kabin kamu, bilik kamu sendiri, ambil paspor, dokumen-dokumen penting, bawa sini, biar kita taruh di dalam satu safety waterproof punya bag katanya. Kemudian kita bersiap-siaplah untuk mati. Kapten kata macam itu, apa tidak menggigilnya? Aku udah new sailor, aku ni kru yang terbaru sekali, menggigil aku dengan kita tunggu mati. Aku pun aduh sedihnya aku. Teringat mak aku di kampung. Aduh mak aku di kampung. Aduh budu di Kelantan budu. Ih sedap. Ingat mak aku di kampung. Aduh Tuhan, aku belum kahwin. Aku masih biji belum kahwin. Kemudian kapten pun briefing dan dia berkata, Emmanuel, anaknya, assistant captain, sekarang kamu take over. Kata ada setengah anak tenggelam, baru panggil anaknya yang selalu dia gaduh dengan anak dia tu. Emmanuel, now you take over. You are responsible, katanya sekarang. Anaknya ini Emmanuelnya, kapten nomor 2 kami ya, selalu bergaduh dengan bapaknya. Selalu ada dispute. Makan kru mesti bagus sikit, allowance kru mesti bagi lebih sikit. Emmanuel ini prihatin sebab dia ada isteri, dia ada anak-anak, dia 2 orang di dalam kapal. Dia kata makanan apa ini kru ini jangan ikan bilis goreng aja tiap hari. Kami di Kuching di dock di Kuching itu turun beli ikan bilis digoreng, kemudian disambal, dibuat pedas, kadang-kadang goreng gitu aja, dan beli ikan parang yang panjang tuh dipotong-potong. Nah itu aja makanan kami. Saya daripada Malaysia, daripada Sri Lanka, daripada Indonesia, daripada Bangladesh. So itu aja makanan kami. Tiap minggu kami seminggu sekali gaji. Kerja di kapal steady bukan macam zaman sekarang sebulan sekali. Kami seminggu sekali gaji. Hari Sabtu tengah hari gaji RM10 seminggu. Dengan RM10 itulah aku bagi collection ke gereja pun duit itu. Tambang bas aku daripada masjid di Kuching itu, pergi sampai ke Taman Huising, Iris Garden, gereja tempat kami di situ dulu, dan selalu pergi ke camp askar dipakai entah berapa sen bayar tambang bot itu untuk pergi itu tempat Stefani itu, Brigade. Stefani masih kecil. Nangis dia tu, selalu buat nangis tu waktu kecil tu. Kalau kamu tak kenal, aku kenal sangat tu. Kemudian Ros ini comot-comot, dia jahitan, dia tukang jaga dapur tu dia tu. Kalau ada barang kotor, Ros aku dengar mak dia panggil. Nah, itu kuat kerja, itu comot-comot aja. Kemudian abang dia, kakak dia, semua aku kenal tu. So tambang pun dengan RM10 tu juga. Aku pada waktu itu suka sangat aku pergi penginjilan ini. Asal hujung minggu, sebulan sekali atau 2 kali, selalu aku ajak seorang perempuan cantik aja. Jauh di kupuamu. Pergi ke Bau. Daripada Bau pakai lori yang tak ada tutup di belakang tu, duduk macam apa aja di belakang tu, sampai di sana rambut habis putih kena debu. Pergi kampung Serasot.
Pasal ujung minggu jak habis pupukmu. 10 ringgit tu aja. Beli breakfast pun yang itu. Beli satu kong itu, saya suka makan kerang dalam kong tu. Dulu RM1 10 aja, Maggi mee 25 sen. Sekarang entah dah RM3 lebih terkejut aku. Itulah makan aku, itulah duit aku. Habis kat situ je. Christmas baru dapat hadiah dari Captain ini. Hadiah Christmas. Happy aku. Dapat satu towel yang RM5 3 tu. Kemudian torchlight cap ke kepala kucing tu. Torchlight yang 2 bateri tu. Itulah torchlight dengan towel. Birthday gift. Apa ni Christmas gift. Itulah yang dapat. Nah, apabila Captain ini kata Emmanuel, you take over, kami mulai berdoa. Pandai si komunis ini ya. Bila kapadan yang tenggelam, Tuhan, God, I surrender this captainship to Emmanuel. Kalau tenggelam, anak dia yang kena anak orang, dia anak gereja, dia sponsor dia di sana. Dia kata, Tuhan, aku menyerah sekarang kepada Emmanuel. Jadi captain sekarang. I do not want to be the captain anymore. I resign now. Resign dia. Dia serah. Dia menyerah. Dia serah, dia menyerah. Dan dia bagi kepada anak dia. Supaya anak dia itu di-blame. Nak bagi dengan senior kru orang Batak. Orang tu tak nak. Dan nak tenggelam. Apalagi tu suruh aku jadi captain. So anak dia nak tak nak. Okey lah. Tuhan, di dalam waktu-waktu kritikal ini, kami sedang tenggelam Tuhan. Tetapi kami yakin, kami percaya. Di mana ada roh Tuhan, di situ ada kemenangan. Berdoa, berapi-api kami berdoa. Aku dalam nangis-nangis doa. Ngadu-ngadu dengan Tuhan. Aduh Tuhan, budu kat kampung. Tuhan maaf aku. Tuhan aku lagi berjini belum kahwin. Nangis-nangis aku. So bila bersurailah aku. Bersurailah semua. Aku pun balik ke dalam bilik aku nak ambil pasport. Aku hintai-hintai dinding tadi masuk air, sekarang tak masuk lagi ya. Tadi di bilik aku tu dinding tu ada sedikit lubang masuk air ke situ. Sekarang aku tengok tak masuk lagi. Aku ambil mana ni? Tadi basah-basah masuk air. Tak ada lagi air. Aku pakai jari ini ambil korek aku jilat debu ini, bukan aku jilat debu ya. So kenapa tak ada lagi? Heran. So when God's hand is on something, it will be good. Dan naik apa ni engine room punya orang yang air masuk besar lubang tu pecah crack tu, orang engine room datang ke kedai. Captain, there is no more leak. The hole is still there, but the water is not coming in. Katanya, I can see the water, I can see the ocean from that hole, but the water is not coming in. Because some kind of glass there covered it. Bila Tuhan turun tangan di dalam kehidupan kita, segalanya akan jadi baik. Amen. So kami mulai kapal mulai terapung-rapung seperti biasa kena gelombang, tetapi air tidak melebihi paras yang ada sebelum Captain menyerah. So di dalam waktu kami sebelum menyerah itu kami berusaha berbagai-bagai cara. Selama 1 hari lebih kami diarahkan untuk timba air itu. Satu tangan pakai ember, pakai beledi, ambil air, holo ke atas, orang di atas ambil, holo ke kawannya, buang ke laut. 1 hari 1 malam bekerja tanpa makan, tanpa tidur. Tapi airnya naik dan terus naik. 1 tangan bekerja, 1 tangan makan roti kering yang macam tadi punya. Bukan Holy Communion itu, bukan jamuan suci itu untuk supaya tidak pengsan gitu ya. Air masih naik. Kami pakai pam air. Ada entah 3 biji kali water pump air itu. Pakai pam air, pam. Tetapi sampai habis petro yang ada tidak juga kering-kering air. Karena emergency nak ambil petro itu, ada 3 buah kereta buruk di dalam itu, tetapi still can be on the road, dibuat lubang.
Bukan buka dia punya drain plug itu pakai cisa buah lubang di tanah dengan berlebih kerana nak cepatnya sampai berlubang tangki kereta untuk ambil bensinnya, tidak juga turun pumpnya. Master pump di dalam kapal itu ada satu pump yang besar, tidak boleh pakai jam. Dipakai sekejap jam. Sebab waktu di Singapura itu banyak plastik seat yang kecil-kecil itu termasuk di dalam itu. Jadi jam yang itu. Bila sampai kapten sudah menyerah, bila kita menyerah kehidupan kita dalam keadaan apa sekalipun, bila God take over, bila doa di dalam kehidupan kita itu, doa itu dijadikan steering, bukan lagi spare tire. Sering sekali kita jadikan doa di dalam kehidupan kita ini spare tire. Bila pancet baru kita ingatkan spare tire. Tapi kalau kita jadikan doa itu steering kita, kehidupan kita, arah kita lain. So, apabila saudara-saudaraku apabila sudah menyerah, kapal itu masih melampung-lampung sampai entah berapa puluh kilometer daripada lautan Sarawak ini, jumpa dengan Marine. Marine sedang meronda lautan Sarawak. Yang Marine, kami bagi signal, Marine datang, kemudian Marine memberi bantuan, bagi bensin dan apa ini, ada dia punya pilot, dia hantar dia punya pilot itu kapal kecil, dia takbut dia yang kecil itu tunjuk jalan, tarik kami masuk di dalam Sungai Sarawak. Bila sampai di situ, kami adakan acara berdoa kesyukuran. Bersungguh-sungguh bersyukur. Bukan bersyukur main-main, bukan pre-meeting alang-alang. Aku tadi sampai menangis, sampai ingat mak bapak kat kampung, ingat kebudu meleleh ailio aku, sampai ingat kesian dengan aku masih wijin ni Tuhan, mati dalam laut, tak berkubur ni Tuhan. So bila aku lewat keadaan itu, aku bersyukur. Just imagine that pre-meeting. Makanya saudara-saudara di SKF rindulah pre-meeting di dalam gereja. Biarpun pre-meeting kita tidak ada pengkhotbah yang hebat-hebat sampai berapi-api terangkat kita. Biarpun kita duduk sekeliling di sini di lantai pun tak apalah, duduk dengan diam, biar dilayani oleh Roh Kudus. You will feel the presence of God. That is something big, something great. Tak payah banyak ngomong, tak payah banyak cakap, tak payah banyak kata-kata. Senang. Datang acara ibadah pre-meeting. Biarpun senyap sunyi, let us pray. Sudah, lepas tu diam semua. Biar Roh Kudus berbicara. Kita dah cukup dengar suara-suara pengajar, suara-suara cadangan-cadangan orang, pendapat orang, kepandaian orang. Biar Roh Kudus yang berbicara. Bila Roh Kudus berbicara, ia akan jadi jelas. Dia tak lagi pakai speaker, breaking sound, echo dan semua itu. Bila dia Roh Kudus berbicara, dia berbicara terus dalam minda kita. We know what to do. We know what we ought to do. Bila Roh Kudus berbicara, dia langsung berbicara dengan roh kita. Bila dia berbicara dengan roh kita, apabila roh kita intally with God's will, apa saja kita buat akan berjaya. Bila Tuhan berbicara dengan roh aku, dia kata, I want you to go to Borneo, Sarawak, Kuching, bau. Aku kata, iyalah, sebenarnya aku tak nak dulu. Bau ni, Dayak makan orang. Sarawak tak boleh. Itu mentaliti orang Sarawak ya. Orang Semenanjung zaman dulu. Mentaliti kami, Dayak duduk atas pokok, nanti jatuh. Itu mentaliti bodoh aku sebelum aku datang. Tahu-tahu bila aku di sini, orang Dayak lebih maju daripada orang di sana. Orang di sana masih lagi, tersilap-silap. Majoriti orang di sekitar di tempat saya, kampung halaman saya, masih lagi percaya bahwa kalau kita lambat datang kepada Tuhan, Tuhan sudah jalan. Kalau kita awal datang, Tuhan belum datang.
mentaliti dia orang di kampung aku, tempat aku dibesarkan ya. Sampai mereka apabila mereka sembahyang, aduh, awal salah, akhir pun salah. Ini kerja banyak susah, hari-hari kena marah. Time-nya kena cun bila datang berdoa kepada Tuhan. Kalau tidak, Tuhan belum datang, you semayang dulu, tak ada gunanya. Bila you lambat, Tuhan dah jalan. Nah, itu mentaliti dia. Itu ajaran dia. Makanya apabila kita menyerah, saudara-saudariku, apa saja beban yang kita pikul, apa saja keraguan, ketakutan kita masih student mungkin, takut exam, takut tidak lulus, takut tergendala semester dan sebagainya, serah kepada Tuhan. Apabila Tuhan turut bekerja sama, segala sesuatu akan menjadi baik. Sekiranya situasi kita hari ini tidak baik, kurang sempurna, jangan kita terlalu banyak ngomel. Ada satu orang raja cerita. Seorang raja, dia hobi sangat-sangat memburu. Oh, tiap-tiap kesempatan yang dia ada, dia masuk ke hutan pergi memburu. Dia bawa satu orang asisten dia, satu trekkers dia ini yang paling jago sekali. Orang kanan dia kalau memburu. Dia tengok daripada jauh aja dia tahu, oh ini ada harimau nih, hutan nih. Dia pergi tengok aja, masih baru nih, masih pagi nih dia lalu nih. Oh ini pelanduk, ini kijang, tahu dia tengok tanah aja dia tahu. Kalau aku tak tahu aku. Kalau aku tengok duit 5 ringgit dengan 10 ringgit, aku tahu yang hijau tu 5 ringgit, yang merah tu 10 ringgit. Tapi dia ni tengok tanah aja dia tahu binatang apa. Very close, very good trackers ke apa benda orang ni. So apabila dia satu kali dia pergi masuk hutan dengan pembantunya ini, ya dia cari-cari binatang, masuk jauh, kemudian dia rehat, makan tengah hari gitu. Kemudian si pembantu dia ni bersih-bersihkan senapang. Apabila sedang bersih senapang ya, bunyi. Tersalah. Bunyi bunyi. Di situ rajanya akai dia. Bukan Iban dia ya, rajanya bukan raja Iban, bukan cerita Iban. Tapi bunyinya akai dia kan itu. Kena ibu jari, ibu kakinya putus. Ibu kaki raja putus. Kena senapang, marahnya bukan main raja. Marah. Balik. Dia punya best friend ini dimasukkan dalam penjara. Best friend ini dimasuk ke penjara. Terima kasih, puji Tuhan, syukur Tuhan itu baik. Katanya Tuhan baik, dia masuk penjara. Syukur, puji Tuhan, masuk dalam penjara. Nah raja ini apabila kakinya sudah sembuh, pergi lagi memburu lagi. Pergi memburu lagi. Tanpa trekkasnya sampai masuk jauh di dalam hutan. Tak dapat binatang. Masuk lagi. Kemudian ditangkap oleh orang aborigin, kanibal, orang di dalam hutan. Tangkap si raja ini. Oh, katanya. Nak berpesta. Sebab mereka kanibal, makan orang punya. Tapi rupa-rupanya di kampung mereka itu ada syarat. Manusia boleh dimakan, sedap. Tapi seluruh tubuhnya harus lengkap. Kalau tak lengkap tak boleh. Ada syarat ya. Dicek kepalanya, bagus. Badannya bagus. Pahanya bagus, berisi. Tengok kakinya, itu kaki tak ada. Tak boleh. Terlarang adat, tak boleh. Dilepas. Raja pun bila sudah dilepas, syukur. Nasib baik. Pembantu aku tembak kaki aku sampai putus ibu kaki. Kalau tak putus memang dah sate aku hari ini. Syukur. Dia pun balik ke istana. Pergi penjara. Keluarkan orang ini, lepaskan dia sekarang. Pengasuhnya, kenapa ini? Raja, kenapa ini
nampak excited nih. Terima kasih kamu sudah tembak kaki aku putus. Terima kasih pula. Heran pengasuhnya. Kenapa terima kasih? Hari itu marah-marah, masa aku udah setahun dalam penjara nih. Karena kamu tembak aku lah, aku tak jadi di sate hari ini. Selamat aku, bersyukur aku. Pengasuh itu pun kata, aduh, aku udah setahun kat sini. Oh tuanku, Raja, aku pun bersyukur juga. Karena tuanku masuk aku dalam penjara. Kalau aku tak masuk di dalam penjara, aku ikut tuanku pergi memburu. Kalau kena tangkap, dua-dua kena. Bila diperiksa, tuanku tak boleh dimakan, tak ada kaki, aku ada, ibu kaki, aku yang kena sate. Terima kasih. Bila Tuhan campur tangan, bila kita menyerah ke dalam tangan Tuhan, kadang-kadang nampaknya nasib kita tidak memihak. Tetapi pada penghujungnya, God knows, Tuhan tahu. Bila Yesus delayed, Maria dan Martha menangis-nangis, hantar orang pergi panggil Yesus datang. Kawan baiknya, sahabatnya Lazarus ini sedang sakit. Kalau lambat, siap. Coba baca kembali Alkitab. Yesus santai-santai. Let us stay on another 2 days. Dia delay 2 hari. Kadang-kadang nampaknya Tuhan delay, Tuhan lambat-lambat jawab doa kita. He delayed 2 days. Hari yang keempat baru dia sampai. Sampai pun dah santai-santai aja. Kalau aku director filem, aku buat Yesus datang jalan santai-santai aja datang. Datang Maria, Tuhan kalau engkau berada di sini lebih awal, abangku tak akan mati Tuhan. Tuhan pun kata tunjukkan, show me where. Bawa ke kubur, buka kubur. Jangan Tuhan, jangan. Dah 4 hari Tuhan dah berbau. Kau ni banyak cakap. Saudara dan saya sering sekali kena ditegur oleh Tuhan. Banyak cakap, banyak alasan, banyak pakai logik. Buka. God could be late, God could delay, but He never late. Tuhan kadang-kadang nampaknya lambat, tetapi Dia tidak terlambat. Buka, dibukanya. Orang lain, rasu-rasu semua tutup hidup. Sebelum keluar udara di dalam termasuk rasu-rasu, kecuali Yesus tutup hidup semuanya. Tak busuk. Yesus santai-santai aja di situ. Sebab Dia Tuhan. Maha tahu. Dia berdiri di situ, dia tahu Lazarus sudah mati, Lazarus sudah dikapankan, dan dia menangis kejap sebab dia manusia. Waktu itu dia 100% manusia. Pada waktu itu dia 100% manusia. Dia ada perasaan dan dia tahu penderitaan kita. Dia tahu kesedihan keluarga ini. Dia menangis. Itulah ayat yang paling pendek sekali dalam Alkitab. He wept. 2 perkataan aja. Di dalam Alkitab ada perkataan yang terpendek, ada perkataan yang terpanjang. Yang terpanjang 157 perkataan. Cerita pasal Esther. 1 ayat itu ada hampir 157 perkataan. Kalau kita Bible student, kita tahu ayat yang terpendek, ayat yang terpanjang. 1 chapter 37 ayat itu sama dengan buku ini dengan buku itu. Yesaya dengan raja-raja. So kalau kita belajar ya Bible student, kita tahu. So Yesus menangis. Sebab waktu itu dia 100% manusia. Sekejap aja, begitu aja dia shift. Yesus jadi Tuhan. 100% Tuhan. Lazarus keluar. Itu Tuhan. Itu suara Tuhan. Yang menangis tadi itu Yesus manusia ya. Lazarus keluar. Lazarus udah 4 hari dah ada mayat dah. Tak lagi tahu niat.
Tak lagi orang panggil Tomia, orang panggil mayat sudah. Biar kita berapa kaya, berapa besar pangkat, orang tidak panggil lagi Mr. Tomia, orang panggil mayat. Mayat. So sudah jadi mayat 44 hari 4 malam. Yesus panggil Lazarus keluar. Yang lain di belakang Yesus, di samping Yesus. Kalau kamu ada di situ, aku ada di situ, pun memang gitu. Ya gila orang ini. Tetapi dalam terkejut dah, takjub dah. Apa tidak dalam kubur, di dalam gua bunyi. Tapak kaki pocong. Loncat-loncat. Sebab pemakaman orang Yahudi kakinya diikat, lututnya itu diikat, dan bahunya itu diikat, dibungkus pakai kain putih. So bila diikat, tidak ada orang yang hidup di dalam itu, dia harus terus loncat-loncat keluar. Hantu pocong, ada cerita hantu pocong. Nah gitu dia keluar. Bila dia keluar, Rasul Petrus tengok, Yohanes tengok, yang lain-lain semua tengok. Lari mundur katanya. Kai bisa hantu, lari kita katanya. Semua lari semua. Jauh larinya. Yesus, Yesus panggil. Tuhan hantu, Tuhan lari hantu, Tuhan hantu terbalik. Kejap panggil Tuhan, kejap kata hantu, Tuhan hantu, lari katanya. Tetapi mereka lihat Yesus tenang aja menghadapi orang mati sedang dibungkus 4 hari di situ. Buka. Senang aja Yesus perintah. Bila Yesus ambil tugas, take over our situation, apa keadaan, apa kesusahan kita sekalipun, bila Tuhan take over, dia kata buka. Senang aja, buka mayat ni, buka aja. Aduh, kalau aku kasih itu nak, suruh aku buka, takut aku. Tapi dibuka ya. Sebab Yesus yang perintah buka. Orang buka bungkusnya kain daripada kepalanya. Buka. Matanya buka. Kita kejut, tak kejut lagi. Buka. Kemudian buka sampai mulut ngak. Tapi gigi dia ada atas bawah, aku di atas tak pasang. Kemudian bawah aja ada. Ngak, buka mulutnya, tak kejut. Kemudian dibuka. Sampai ke sini. Slow. There are many ladies here. Pelan-pelan sikit buka, banyak perempuan. Adiknya Mary Martha dan perempuan Yahudi datang banyak. Slow, terkejut nanti. Dibuka-bukanya laki-laki, nggak apa-apa. Dibuka-bukanya sampai ke pusatnya. Dah stop. Too much. Many ladies here. So sampai ke pusat dibukanya. Dan dia utuh. Karena apabila Yesus bersuara, rohnya kembali ke dalam tubuhnya dan mayatnya itu menjadi tubuh manusia kembali. Bila kita menyerah diri kita ke dalam tangan Tuhan, menyerah rumah tangga, menyerah pelajaran, menyerah pekerjaan, menyerah bisnis, menyerah apa saja ke dalam tangan Tuhan, waktu itu Tuhan ambil alih, Tuhan bersuara, ia akan berubah. So, Lazarus jadi manusia yang hidup kembali. Yesus lewat 2 hari tetapi tidak terlambat. If he comes in time, kalau dia datang tepat waktunya, paling-palingnya Lazarus sembuh dari penyakitnya. Tapi nampaknya dia itu lambat, tetapi Lazarus bangkit daripada matinya. Mana yang lebih besar? Kebangkitan lebih besar daripada kesembuhan. Tetapi harus percaya ke dalam tangan Tuhan. God never fails.
Bila umur you 60 lebih, anak cucu nak pergi piknik, nak pergi shopping, you kata, shush, aku jaga bowling. Pergilah kamu, aku untuk jaga rumah aja. Sebab kita terpakai tawang anjing itu. Tak ada lagi minat-minat nak pergi shopping, nak pergi piknik. Umur sudah 60-an. Hidup tahu anjing sudah. Sekejap lagi tahu monyet. Nah, saudara-saudaraku, what God does never fail. God never fail. Kalau kita hanya selama ini hanya sebahagian menyerah kepada Tuhan, marilah kita menyerah keseluruhannya. Keseluruhannya. Saya baru-baru ini baca di dalam WhatsApp, dalam Facebook, ada seorang staff nurse pulang daripada bertugas di Kuching, balik ke kampungnya, dibawa keretanya terpelanting, dia mati di tempat. Aduh, kesian. Saya tak nak komen banyak di situ, tetapi saya nak komen, menantu saya pernah juga, staff nurse juga, keretanya dilanggar sampai berputar-putar, sampai masuk ke dalam jurang. Jurang yang tidak terlalu dalam ya, tapi keretanya depannya hancur, keretanya berputar-putar, sama seperti orang itu juga. Tetapi luka sikit pun tak ada. Kereta aja yang rosak, dan keretanya masih first party, full claim, tak rugi apa-apa. Tapi yang satu ini ya sampai keretanya jauh lebih baru, terpelanting masuk di jurang, tempat apek tanam sayur, mati ke di tempat. Tak tahu ya apa yang dia buat. Tetapi apa yang kami buat, tradisi keluarga kami, ini saya cerita soal pribadi. Tradisi keluarga kami tiap-tiap tahun 31 hari bulan 12, pukul 11.30, sebelum pukul 12 ya, tukar hari tahun baru ya, kami berkumpul satu keluarga. Orang lain nak pergi happy hour, nak pergi apa ini bersama kawan, terserahlah, kami tak boleh. Ini tradisi keluarga. Pada pukul 11.30 itu kami, Tuhan terima kasih sebab setahun yang lalu Engkau menyertai kami. Setahun 365 hari Engkau menyertai kami. Yang ingat kami sebut kebaikan-kebaikan Tuhan, pertolongan-pertolongan Tuhan. Yang tak ingat kami tak sebutlah. Kemudian pukul 12, tukar hari 12:01, lebih kurang begitu, kami berdoa, Tuhan, tahun ini kami serah ke dalam tangan Engkau. Baik buruk kami di dalam tangan Engkau. Kami percaya bahwa Engkau itu baik. Berterima kasih kepada tahun lalu, menyerah kepada tahun baru. Dan anak kami ada yang menantu kami 2 orang yang staff nurse, anak kami ada yang kerja Kementerian Kesihatan, frontliner, tidak ada yang terkena berjangkit COVID dan sebagainya. Yang serius, kami sampai 2 kali kena kuarantin kerana anak dan menantu cucu datang ke rumah, things like that ya. Tetapi tidak ada kesan apa-apa. Kenapa? Sebab Tuhan tidak mau dipersalahkan. God never want to take the blames. Kami menyerah kok. Kenapa anak menantu, kenapa cucu, kenapa kami sampai kena COVID, sampai nyawa, sampai He never want to take the blames, so He take care. So saudara-saudaraku, Tuhan turut bekerja sama untuk kebaikan sekiranya kita menyerah. Trust in the Lord with all your heart. Percayalah kepada Tuhan dengan segala keseluruhanmu. Jangan pakai pandaimu sendiri. Amsal 3:16. 3:16 ini memang famous ya. 3:16, baca aja, buka aja buku apa asal 3:16. Itu ayat hebat tuh.
3:16 ini bukan Yohanes saja ayat yang hebat dia. Pokok solo the word he gave his only begotten son. 3:16 buka 1 Korintus 3:16 pun ada ayat hebat. Buka Amsal pun ada ayat hebat. Ayat hebatnya di Amsal, jangan pakai kepandaianmu sendiri. Serah kepada Tuhan. Kalau gereja ada acara nyambut tahun baru, ikut. Kalau tidak, buat tradisi keluarga. Tidak perlu panjang-panjang. Start semayang pukul 11.45, habis pukul 12, 15 minit, setengah jam pun cukup. 5 menit tahun ini, 5 menit tahun itu pun cukup. Terima kasih Tuhan, tahun depan kita serah lagi kepada Engkau. Sudah. Kita tidak dapat, Alkitab berkata, sebab kita tidak minta. Kita minta, tetapi kita minta yang salah. Sudah dapat kereta besar, nak yang besar lagi. Sesudah Innova, nak apa lagi? Nak pakai bus, minibus. Cukup, biarpun dia buruk, biarpun dia umur berbelasan tahun, cukup. Biarpun dia tua, cukup. Enjinnya smooth. Kereta bagus. So jangan selalu kita ini one more, I want more. Waktu menyanyi bukan main, hebatnya terasa terloncat-loncat sampai naik atas kursi. Tetapi apabila sudah pulang, sudah come to the real life, Tuhan engkau situ, aku sini. Sunday to Monday, Tuhan tak tahu kemana, tapi Sunday, Tuhan. Terutama di dalam gereja, lembut daripada lidahnya orang Kristen. Lidah tak ada tulang, patut dia lembut. Ini kita lembutnya bila berada di rumah Tuhan hari Minggu. Sesudah keluar, akai parai semua terkeluar daripada mulut. Daya entah apa-apa, lebak sama katanya. Apa kena mengena dengan kepala bapak yang sebab sama bila marah. Aku pun heran tak ngerti. Yang satu lagi apa ide apa-apa marah-marah dah disembuh apa ya bapak-bapak orang gitu. Nah saudara-saudaraku, sharing saya pada pagi hari ini Roma 8:28, all things work for good to whom who love God. Barang siapa yang mengasihi dan menyerah diri ke dalam tangan Tuhan, segala sesuatu akan menjadi baik. Mungkin ada seketika tidak nampaknya tidak baik, Tuhan itu kejam. Penutup cerita. Ada seorang pelaut, kapalnya terkandas, kapalnya tenggelam di tengah-tengah samudra laut. Maka dia hanyut sampai ke satu pulau. Sendiri, alone. A man without a woman. Aduh, susah tuh. I'm a man. Saya manusia, saya cerita. Hidup sendiri-sendiri di pulau itu, makan tak ada, supermarket tak ada, shopping mall tak ada dekat situ. Nak beli sewa tak ada dekat situ. Susah. Laki-laki kalau ini sudah mulai panjang rasa gelisah kan, rasa tak handsome kan. Nah, bila ini sudah rasanya okey dah aku. Nah, saudara-saudaraku berada di dalam kesulitan, di dalam bersendirian begitu, dia kutiplah ranting-ranting kayu untuk buat pondok. Dia nak makan, susah nak makan, dia panjat pokok. Dulu mana nak makan kelapa-kelapa ni, sekarang jadi makanan tetapnya. Nak buat api ya lighter tak ada. Dia ketuk-ketuknya batu kecil. Buat api. Sekali dia buat api ya, entah menyala entah tidak. Aduh, rasa perut lapar, masuk hutan dia cari makanan. Sebelumnya itu hari pertama dia terkanah, dia berdoa, Tuhan, tolonglah Tuhan, hantarlah bantuan pertolongan, hantar kapal datang jemput selamatkan aku. Satu hari satu malam dia berdoa, nothing happen. Dia berdoa seminggu, tak ada Tuhan menjawabnya. Sebulan dia berdoa, tak ada kapal yang datang menyelamatnya. Sampai dia, Tuhan, karena betul-betul dengar kan tidak, ada kan tidak. Heran. Dia keluar cari makan, masuk hutan cari makanan. Bila di hutan dia tengok ke tepi pantai, dia tengok Allah mak katanya. Allah mak katanya.
Biasa tuh orang Kristen memakai kata Allah ma, tepuk kepala. Pondok aku terbakar, hangus, berlari dia, lari balik. Tengok pondok dia, semua barang yang dia ada, harta benda dia kasih itu semua rata jadi abu. Nangis sampai hati kau ya. Aku berdoa satu hari satu malam, berminggu-minggu, berbulan aku berdoa, kau tak jawab doaku sampai hati kau ya. Kau dia mulai ada friction perasaan dengan Tuhan karena lama dia berdoa tak dijawab. Dalam dia tengah mengadu, dia tengah ngomel, dia tengah komplain dengan Tuhan. Di laut bunyi mohon kapal ya, mohon kapal. Ada kapal. Dia tengok lifeboat, kapal sampan penyelamat datang dekat, nyelamat dia, turun datang. Oh ada orang, dia pun kamu dari mana? Dari laut lah, dari kapal. Oh iya. Dah sedikit ya, sudah terlalu lama bersendirian, bersedih lagi. Macam mana kamu boleh tahu aku ada di sini? Ini tempat asing. Pulau ini tak ada orang yang singgah. Kami tak tahu lah kalau ada orang di sini. Tapi kami tengok itu smoke signal. Kami tengok daripada jauh ada signal. Entah ada orang perlu pertolongan, ada asap daripada pulau ini. So Captain suruh kami datang. Tuhan kadang-kadang dia ambil seluruh yang kita ada. Kadang-kadang dia ambil semua harta kita, kawan-kawan kita. Dia ambil ego kita. Ego itu paling penting tuh ya. Paling menyusahkan jadi penghalang. Ego namanya. E-G-O, ego. E to H, G to God, O to out, H God out. Tolak Tuhan keluar. Nah itu ego. Kadang-kadang Tuhan tersampai ke ego kita itu harus diambil. Kita ini terlalu percaya. Kita terlalu percaya dengan buku ada tulis ASN tuh, terlalu percaya. Kemudian ada sertifikat yang namanya ETF itu, kita terlalu percaya itu. Percaya dengan Tuhan lebih bagus. Aku ada ETF tuh ada, sikit lah aku tak lama aku kerja ya. ASN itu kata ada bini aku ada orang lain. Kadang-kadang kita terlalu percaya barang-barang begitu. Kenapa tidak percaya God, God? Kenapa nak percaya dengan DOG? Terbalik itu. Kata apa? Bisa anjing kami. Jaga rumah. Rumah kena pecah masuk ada anak anjing. Ada ketuhan lah God. Lebih bagus daripada DOG. Nah saudara-saudaraku, Tuhan ambil semua, nampak asap, kapal datang. Oh, baru dia sedar. Tuhan sesungguhnya menunggu untuk mengambil seluruh yang aku ada dan dia akan hantar pertolongan. Terima kasih Tuhan karena bakar pondok aku. Bakar semua yang aku ada. Lain kali bakar lagi ya. Nah saudara-saudaraku, marilah kita ambil pelajaran daripada beberapa cerita tadi supaya ia menjadi pendorong, bimbingan kepada kita. Pertama, kita harus menyerah kepada Tuhan. Jangan jadi kapten dalam hidup kita sendiri. Jangan pakai pengertian, pengetahuan kita sendiri. Nomor dua, cerita nomor dua menceritakan kepada kita, cerita apa nomor dua tadi ya? Yang satu kapten kapal, yang nomor dua tadi cerita apa ya? Oh raja ya, raja. Segala sesuatu itu terjadi ada baiknya. Dan ketiga cerita tadi, kadang-kadang Tuhan harus tunggu sampai kita benar-benar EGO kita itu diambil, H God out kita itu diambil.
Nah, saudara-saudaraku, pada pagi hari ini, biar segala sesuatu yang kita pelajari dengan satu ayat kunci ini akan menjadi pendorong kepada kita supaya aku sentiasa ikut Yesus. Aku telah memutuskan untuk ikut Yesus, dan apa sekali terjadi pun Yesus pasti hadir. When God present, life will be perfect. Biar kita tunggu seperti Maria dan Marta menunggu kedatangan Yesus di dalam untuk mengendali keadaan mereka yang sedih itu. Bagi kita sedih, bagi Tuhan tidak. Bagi Tuhan ada orang-orang yang dibaginya petanda, signs, dan Tuhan akan panggil dia. Si Ano kena cancer, Tuhan panggil lewat itu. Brother George yang pernah saya pergi rumah dia, duduk di rumah dia, dia bawa saya ke Pulau Pangkong dan bawa ke saya seluruh daerah Sitiawan, Abang Stephanie, ya saya pernah kunjung ke rumah mereka dan pernah melayani di situ. Sahabat yang akrab, Tuhan panggil dia, ada caranya, ada jalannya, ada appointmentnya. Tapi saya kesian, tak tahu, tak ada appointment, tak tahu jalan mana, tak tahu bila. Entah lepas ni keluar daripada sini pergi makan nasi ayam tercekik, ada dipanggilnya terjalan, tak tahu. Ataupun malam ni masuk cuci kaki, naik kata-kata besok tak tua-tua lagi, tak tahu. Tak ada appointment. Orang yang ada appointment bersyukurlah. Orang yang tak ada appointment, service ini bila-bila masa, terserahlah. Asalkan nama kita tercatat di dalam buku kehidupan. Amen. Kita anak-anak Tuhan, kita orang yang datang menyembah Tuhan di dalam gereja, nama kita tercatat di dalam buku kehidupan. Dan buku perbuatan kita, kehidupan kita, sumbangan kita, penglibatan kita, itu akan dicatat satu persatu. Bagi sejumlah ini, untuk tujuan ini, dicatat. Bagi sebungkus nasi dengan peminta sedekah, dicatat. So, jangan kita pergi sampai ke sana, ke atas sana. Adik, buku kita nipisnya cuma depan, di belakang. Kulit aja yang ada. Macam orang Malaysia lah, pakai baju kot 2 kali aja. Orang Malaysia. Tapi Pastor Mila pakai tiap hari Minggu, bagus. Orang Malaysia kebiasaan pakai 2 kali aja baju kot. Kalau di Indo pakai tiap minggu. Apa acara dia pakai? Malaysia tidak, 2 aja. Waktu dia kahwin dia pakai kot. Waktu dia mati dia pakai kot. Itu aja. Kulit depan, kulit belakang. Kehidupan kita ini adalah seperti sebuah buku, ya. Bila kita sampai di surga sebagai sebuah buku. Tarikh lahir kita terima Yesus sebagai juru selamat. Di dalamnya itu perbuatan-perbuatan kita, sumbangan-sumbangan kita, penglibatan-penglibatan kita di dalam aktiviti gereja, di dalam apa yang kita lakukan untuk dalam nama Tuhan, di dalam keluarga, di dalam masyarakat, di dalam sebagai rakyat dan seterusnya. Itu tulisannya. Dan penutupnya itu bila kita dipanggil. Jangan sampai di sana, ada nipisnya buku kau. Kecil lagi. Ini singgit 2 dozen nih. Biar buku kita tebal, sempurna, lengkap ditulis. Bila Tuhan panggil, aku bersedia berbakti. Supaya karangannya, tulisannya, buku kehidupan, buku perbuatan kita itu banyak. Bukan jumlahnya, bukannya ratusnya, bukannya ribunya. Yang 2 sennya itu Tuhan kata banyak dalam nilai mata uang. Yang percaya kepada Yesus banyak loh. Tetapi yang pertama jumpa Yesus waktu dia bangkit, siapa? Perempuan yang famous berdosa, tetapi komitmennya itu
Teguh. Dia ikut Yesus tuh back to back lah. Bahasa kontraktor, bahasa ekon, back to back. Mengah tuh. Karena dia tak pakai banyak alat untuk back to back tuh. Depan situ, pam dia, sini dia punya blower di dalam. Back to back ikut Yesus. Tak banyak belanja, tak banyak alat. Aku telah membuat keputusan untuk ikut Yesus. Apa gereja aku ada aktiviti, dia pun prayer meeting senyap sunyi, aku ikut. Tak ada khotbah hebat-hebat, duduk temenung kat situ, aku ikut. Lebih baik kita temenung di depan bersama dengan Tuhan daripada kita ada huha-huha, yahu-yahu bersama orang yang tidak ada guna, tidak ada faedah. Pada pagi hari ini, biar apa yang kita dengar lewat cerita, lewat firman Tuhan menjadi kekuatan, menjadi dorongan kepada hidup kita. Wherever you are, bring God with you. Terima kasih, puji Tuhan.